O, tumi social media along chetheklok pen ba neli ba ingnek si ingnek thurong lo lapu jo. Athe kamatha thekthe, kamatha kangdai abangphu si lapuson post lo, 2021 aningkan neli keso alam si meme henono ladak toklo. Lapen ke atumi alangli ke post abang ke to neli ignore thiplo je kamatha thekthe abangphu si lapuson post lo pulo. Tame pini abang ta angko kaprek kaprek tame la kamatha thek achekrong ta ke post dun ko. Lapuson neli ningje ingtung teta masap so ningjeji pu athe 2021 aningkan neli keso lake CM Tuliram Ronghang akhei tame 10,000 nangpidun lake rat det ta chinilo. Nanglitum det lake chinilelo, Karbi Anglong arat do-an tame chinilo. Lasi kopi koson pensi alangli laso atangka nangkepidun ma, lasi masap so neli klardak alam rat aphan chethan ning akenangsot athe rat atum ta klardak alam ke kachini ningji kenangsot apot rat tame chini, lasi ala inut banghini tame chinine delang mate di. Lasi lo athe halaso ahut neli photography asai si klembom. La mohor kenep asai anatthu si klembom lapen ning hangpik apotsi halaso ahut klem-ikbom. Lapen ke CM Tuliram Ronghang akehai jongjung ahem program aso asa pen kethe kechenglok, sekarkli punoi, ajat punoi, birthday punoi, kethi kejang le do pusitame neliphan si halaso ahut project nangpale neli si klem-ikbom titi. Editing nanglok la, nang-i ong lon ta. Amatsi isi a-project along pen chechakpo 30,000, 40,000, kijumnei 25,000 lapuson. Lasi neli hala kelongtang apreng abang ke neli pu-amdetlo, tame neli kelongle apreng abang si pudampo je neli alangli project do-an tame klem-ikbomlo CM Tuliram Ronghang project halaso ahut. Lapen ke labangso atangka neli non pu-an ta chelonglelang. Chelonglelang lapen ke neli labangso alam ke politics pen kacherap ave pusi an aningkan tame neli phurphe. Lapen alam tame padai padu tame neli social media along vanve. Karbi Anglong Autonomous Council pen kapatirpi a-program along kelongle abang neli pu-amde, haladak ta dolo. Council pen kapatirpi a-program along ke tangka kelongle dolo, waipe tame labang neli pu-amde tame CM akehai jongjung nangkehang pen nangkachopha pen project nangkavarpidun tha je mesen mesen amohor nangnepidun ra nangbirti pin tha pu nangkachopha ateng pen nelitum ta klemlo. Tame labangso a-project anam non pu-an ta longle pu alam neli social media along pangdangde pinlang. Pi apotsi neli pangdak nangkok ma pu alam putangte alanglitum patumi lapen pini neliphan mohor nang-etar social media along je 2021 aningkan 10,000 CM tangka pidun lapen lapuson son son pu camera ta CM si kenampi pu-an ta dodo. Neli pai neli po atum chotiki chosom ason ha neli bihek pen achotiki la kove rong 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 rang anam pensi neli tame kechonam lapu jo. Lalo amatsi isi a-project along pen 30,000, 40,000 lapuson te chechaklo tame neli kelongle dolang. La apotsi ta neli lahai alam pen le politics pen kacherap ave pusi an adin tame paklangkle tame la BJP atum abang neliphan la 2021 ala CM Tuliram Ronghang ke 10K nangpidun apotsi neliphan nang-ever-i aphan kabor-i. Hala ke neliphan nangkepi nangji apreng lang. Neliphan nangkepi nangji apreng lake angchun angchan ta ledamdelang je neli kelongle dopik lang. Isi a-project 30,000, 40,000 pen nanglitum mathadetnon je neli alangli development asai do-an tame neli kartingpi lahai keklanpi dam kapaklangpi halaso ahut neli isi party pu amen pen le neli keklem kali je neli isi photography asai a-duty kacheklem lake APHLC amonit aphan le neli mohor nemne pupelo, BJP amonit aphan le mohor nemne pupelo, mate BJP asai le klemkle, ASDC asai le klemkle, APHLC asai le klemkle pu kalilo la photography atum ke, mohor kenep atum ke, halaso ahut neli lason asai si klem-ikbom, photography asai si klem-ikbom. Lasi alangliphan, alangli project an tame neli arting pibomlo, birthday tame lo. Klempilo, sekarkli tame klempibomlo, kethi kejang ahut le nangle pusitame neli klempibom jo lapuson halaso ahut. Chiphur dam-et putangte do, lasi neli non het jong la CEM Tuliram Ronghang ningkan 10, CEM kecho ningkan 10 kechok pu ahut ta neli si mohor ke nepilo, laso tangka ta neli longlelo. Ram Ronghang akehai aphan same suri suri la ningkan kep kepleng along, along keklem kedam kechok pon, lapen puthot kebantri ako keklem pon pri aphan same alangliphan nelitum ning aklong pen kadokave ta alangliphan hirjume pilo, chorolo, kardom. Ta neli social media along non pu arni ta paklangkle. Jo lapuson dopik. Anke birthday ahut ta longlelo. Ha secretary pu ta longlelo. Ha kopine, CM a-program do hanane pu ka-othai dun lahai video ke-edit pi, kadokave neli chepaduk alonglelo, tan me neli lahai alam ke politics pen kacherap ave. Neli politics along klam along rat chari asong along nangsunlo pu pen tame neli lahai alam abang neli palele lang. Athe hala ke kaprek pu neli chini. Lasi neliphan kaprek kaprek nangkarbok alam dokok si neli tame pini abang ke laso alam klardak pen chethakdun nangkok jo lapu. Ahok alam ke lalo. Lapen isi abang ke kachoro thulo, BJP IT cell keklem abang pu teman kachoro thulo, neli tene jangjang apreng. Neli tene jangjang apreng puthot nanglitum labangso apreng abang ning nangpavang thu apot neli puthot nanglitum aphan si kachoro thulo, neli tene jangjang apreng tame neli ning do thukoklo non abang ke. Lasi prapjin pen CEM Tuliram Ronghang akehai neli keklem tang do-an a-project ke la kelongle do-an anam tame nangli prapjin pen nelitum kachongdat chot kavedet, atum aphan, puthot nangchipi thuji aphan si neli choningrilo ke hai.